Full of suckers could yes grind lumps. Look jant the Garen. Went to a lottery. Ara, you don't want a sharp million jig. No, tell yes I go an alche. Nearly an alche armse. That the special to my yell on them. The wines of Leon and me ul. An last shin gak blian. Irium. Janaman or the Talajana a shin a janted of Leonella. Leona. Curver Cali. Glen to my ship Garen. Nichlin. When it's my test of them, sir. Give me my shin on an MOT Yanu Layag and Ella. Co simply shin. Chig kill the hish. Brega. Maar da henje hu. Is moet to freeje hele. See, mas moet tire alles so good. Is moet has so good now alles er be good. And ish, mas oget had to. She need to go gak alles so good. Maar near olum to gak alles na waller alles so good gefoil. Kredjen and tea sog. Garamshi she'd rod umlanur. Ahanur a cheesheed no a cleansheed rod than heador. Because nis matchin a shin, minion she'd did ye, awal a skirt. Shan ears me too. Ta folum changy ur. Call my hampla. Cleansheed auran than heador. Because it's bin loy. Eastern she'd like a one lagan. I will the sarhu. Ta bunch call, the grievy acti colliacta. She didn't hear sog. Get any shades in her and y'all in her head, God, sheesh. It was Kojak if she a healing girl shade and colliact. Jim a tahar on the nice more something. And then you Jay. Nor a hair hunting much to Shaw. Chiefly in a doctor, Jim and Row Alzheimer's on him. Was there, Misha? Al? Samer? A rich isn't got Glock, Misha Roddy again? My near Glock? His brega crickney, Al. For brega her Riue. Fun. Near Alzheimer's to be on. Jay beaches. I touch a doctor go and tastal follow. Jevna. And fish you be on him, sir. Niel drúhí on. Dúir má bhacht am aslam gan an hin dearama ar maine má gaibh mar tattoo ar mala. Tá sé an bhrádálas tá más aganine. Is ag gaman mar seo, aithne 2K here bhil bacú lad. Mar aithnean Dominic could you mar a bhachíon baras for do Dawson. I name sick of Jimmer walking Tomas for do this. Who am I for do? I name Lanning has to wad one. You hear him sick of Dina Nadvi and Barasay. I guess Jeruba curlish a break. I guess in Kale your pasta curler. Could you for ye to be sure that? Daris! Han Baris! Daris a ton. Troch she be.
Aye, níl si ráheas an arsúil, agus tá si cótánaí sin go bhfuil súla bhhaine go le má. I híon agus Dominic mór, bhí sé seagadú pizza go bhfuil. Aye, leanan den Sky. Me sé a thuair sin. Ars gara bhí. Sí, bíon Charlie soganne a tuairt amach fa más a gcónaí. Ach ní eagann si go dé dhéanann sé dúsa. Ní héana an dhéanann sé rud a bídú. Deanan. A deanan sé sin písa bag sa bhreis. Agus sin an go léadar hí. Is fearr le Charlie Cheryl. Ní máil amsa. Bhí a maithar a géirí a bhaistú é ceoltóir igen a tás a bhí. Tá mar deanna a rist. Hán trá sé bí. Bhí doras an cé a hocht. Ar má hán léam an is. Chur an Charlie a lé hamis go ngudin sé airigid bhuam. Ahan nuair a dhéanann sé seapadrat ar mo hon. A ní gudin. Ní geadaí é. Fágam coppla punta gé gcónaí as a dhéanú. Agus nílúna corram na féine. Má tá seabada maragú bagáil. Has got no bird a cheannat ar freis ceanna bháin. Bog off. Agus, well, nar chóirdá an ceann sa bhréis a coinne. Ní gadaí a dí sin, a teáhan é. Bog off. Máil an ceann sin? Ní bog off atá, ná dean an botún sin. Sí sílan daoine, ná digan sean daoine mar a dheiritir Albertí, a tuigeann. Is algartom atá, nó, ní ha. Ní rud an teamar sin, tucha sé hagam. Úsaidir an chéad letir is gach focail, le focail uair a dhéanú. Ar nós néadó, nó LOL, nó mar a críicníam checks le lán gra buchas tugtha, LGBT. Camara, ó thosaí mé sin, tá bhád níos mó legs agam. Agus a bhád níos mó cairde. Rud a thugann am a ceann go méidir go bhfuil níos mó Christí ar lína na mar a híl mé. Tá an déta do héilstan. Ní Christí dé hampla me, agus an ceart agad. Ah, tá má clúdaí sa bhíbla. Tá agus má feistí. Nuair a bhí Isa Christ ar a chros, dúirt sé leis an trúr gadaithe an aga leis go deocha lá golaiste hens na phléis. Go tí ná rathú Tomás sugan yes deach na phléis. Ní rú sé riú forrasta ag Tomás sugan. Go fáil bíonn sé smuinteú a gine eile. Tá sé stracailt fa láthair. Tá grása níos creata na gráir bí eile. Tuigim sa go bhfuil daoine eile a banc agus a fálann sin sa tréimh sé ag inse seo. Tá dhearmh ar chéana a droblaid mhór. A ní ró deisir bí ag rud a bí a híchrú le lena náma seo. Agus ní hiag é a scur, mar go teicniúil tá sé fion ástaí. Ní codí an dó leis. Níl sé deidir rud a bí bhuathú mar dhealar an cinne le bre dhéanann sé. Is burgail ar é. Agus hála dosaíonn tú a seanamach fa dúdá. Ní bhrisise sé istethe ddíthe na mocht. Ní godidir sé rud ar bí ó gan ar bí bocht. Ní héana bhfuil a gaiir bí fiúnta acu. Níl gur bé crí na thuais le é Tomás. Ar nós Robin Hood. Ach, leis a bhír a síne seo mar a Ger Donald. Ní ann den bí sa teafád a go leor le go dig leis gálas teachan.
Agus dúirt sé an chatint rahart. Na neanna te burgail ar ar bí. Le lena náma seo mar a rugla go dogad sé an víras. Nis, ceim a bheith sillir an seo. Tá más a dúirt na neanna te burgail ar bí. Hán Donald. Sin rud eile ro an ceart agam faú dó. Donald. Táine go mar go leor daoine a hílann gur ama dána. A da gur ha aine cheart déir. Janha intin eile. Is duine galanta é Donald. Ní hanna te burgail ar gan bí. Is jet eile, rahinn có fadal a rá, gohfuil sé có carástal a duine bí. Sin an bha bhótal an méid sin daoine dó. Níor bhóta me si dó. Ní hé, na riontaí me leis nó na greideamón. Ach, níor thosaí me sé gobar an galachar go dtí na seachtaidí. Agus ba cuma dúsa cé a bhí tófa mar inadí ceard cuman. Agus me hína tú grú sé Jackar ag Tomás a gine. Gur cherries a gine. Tá mu deanú a ríist. Ní rú me sé gobar an galachars ins na seachtaidí, na hochtaidí a bhíon. Sí, hegle cherries a gine bh gobar ón bhála. Ac ní hoca íon chliant go dtíon te. Go dtí mar a beidir le hé chuide bre dheanú. Gen sí sin den dól. Draga sí na ceistena le, líú isteach na farmaha le. Bhil tú fion ástaí? Te. Bhil sé de rúna go bh fion ástaí go ceann trí bhí eile? Ó te. Agus an dearnú dothar bíad a thuirastal, rinniu. Coma. Níl siad deideal sochar ar bí ó scéam ar bí. Ar nós go leor daoine eile, caiitear ar letíoí. Mar dhealar an cinne libre dheanann si. Tá aisteach go maiid. Mar a sé le garam is sinne ar dónaí. Tá rint daoine a goldáir lína, agus coide eile goldáir ar a fón. Dúiltaí an cherry so gonne smuntú ar fiú. Níor ríthe lehead a rud a riú leithe dheanamh ar lína. Sí deir sí go maithíonn daoine speisialta má lugann sí láharthú. Gimíonn se níos fearr má bhím sa chrúbal orthú. Cé sí iad a wathú in a lá, agus é gar gosteachans na súla nuair atá sí a goldá. Híle go bhhaigad sí seo le go teach. She's a psychic. Níor bhain am go leisteiste. Na go maithan sin, dúirt siad. Dú tú galar le bhásan sin. Bhí touchin na dhíthánam. Bhar hinna rilí sin do bhásteid. Well, tá an seo go fáil. Go fáil. Leis an níorann ar le. Níor bhíon lomsa bhain seáir a chéadgáil síos. Ach, nuair a chail me má bhain. Má sé uignach an sa te. Wah, sinna dúirt na páistí lom go bí. Ó, tá sé contarte fanad an seo le tíana a gcónaí. nó mágan tú an gas a gáil saníthe. Cíal seans. Tá bhíon tethe le gréan chuachtaí. Sí, má chailann den yoga chu deachrathe, bodú na ton. Má chailim sa má chu deachrathe, nealtrú a ton. Ba bhíonar le míad a bhena sí go tééis a bhí má bás. Má bhaith mór agus má ní nálín. Páistí gláitiad go féranne. Dé cria. Bhui siad le na maithar an sin. An bhrégadaracht agus an bhrádiacht. Láin siad me sin sin.
Tá má gurí rud eile dhéanú. Rud níos fearr. Le cinnte go dtí lá marachtáil. Bhí me sé buairtha fa dúdaí fa riú an áil. Thug sé sin túúil dáibh. Bhí ag lám sa go deite tíad. Thug sí an caint dáibh. Bhí ag lám sa na stoppa tíad a bheith caint. De deapú orthú ar scoil. nó mar a bhí siad obair ar bí. Mar a bhil airgear ar bí acu. Agus an taon bhela go bhí agam. An teach a díl. Mar ar chaith mé an támat a hart a díl leis an amatá le heachta chinú. An teachan ar rugúiad. An teachan ar rá siad a níos. An teach ar rág siad. An teach an ar chail siad a má. Agus díl. Sin an fábha mas tíon seo. Call a doctor sin. Come on, touch me. Oh, shit. Jerry Mason is touching his shea shot, you han. Al! Al!